Durante mucho tiempo pensé que era flojera, que simplemente no tenía disciplina, ni motivación, ni ganas. Me miraba con juicio, me hablaba con dureza, me decía que era un fracaso, que los demás podían, y yo no, que algo en mí estaba roto. Pero con el tiempo entendí. No era flojera, era tristeza, era miedo, era ansiedad disfrazada de apatía, era dolor acumulado, que nunca aprendí a reconocer. Nadie me enseñó a mirar hacia adentro, a sentarme con lo que duele. Crecí creyendo que si lo ignoras, se va, que si sonríes suficiente, desaparece. Pero no, el dolor no se va, solo se esconde, y en silencio, va apagando todo. Apaga tu energía, tu pasión, tu capacidad de soñar. Y un día, dejas de intentarlo. No porque no quieras, sino porque ya no puedes. La verdadera fortaleza no está en seguir como si nada. Está en detenerse, en decir, estoy mal, pero quiero entenderme. En dejar de huir, en aprender a sentir, aunque duela. No eres flojo, no eres débil. Estás cargando con heridas que no se ven. Estás sanando, poco a poco. Y eso es mucho más valiente que fingir que todo está bien. Que simplemente no tenía disciplina, ni motivación, ni ganas. Que era inconstante, perezoso, sin fuerza de voluntad. Me repetía esas palabras una y otra vez, hasta creerlas. Me comparaba con todos, con los que se levantaban temprano, con los que cumplían metas, con los que parecían tenerlo todo claro. Y yo apenas podía levantarme de la cama. Apenas podía sostenerme sin sentir que me rompía. Pensaba que era flojera, pero no lo era. Era tristeza que no sabía cómo nombrar. Era miedo paralizante. Era ansiedad disfrazada de indiferencia. Era dolor antiguo, silenciado por años, que ahora hablaba más fuerte que yo. Nadie me enseñó que el cuerpo a veces se apaga para protegerte, que la mente se desconecta cuando ha aguantado demasiado, que dejar de hacer no siempre es rendirse. A veces, es solo sobrevivir. Y no era que no quisiera avanzar. Es que no podía, porque el peso era demasiado, porque no había espacio para soñar, solo para resistir. La verdadera disciplina, descubrí, no era exigirme más. Era aprender a tratarme con compasión, a escucharme, a decirme, estás haciendo lo mejor que puedes, con lo que tienes. No eres flojo, no eres débil, estás cansado, estás herido, y mereces sanar sin culpa. Eso también es un acto de valentía. Me repetía que era un desastre, que nunca iba a lograr nada, que lo arruinaba todo, que por más que lo intentara, siempre me iba a quedar atrás, que no servía, que no valía, que algo en mí simplemente no funcionaba. Y cuanto más me lo decía, más me lo creía. Me encerré en ese diálogo interno, uno que no era mío, pero que terminé adoptando como verdad. Pero con el tiempo, y con mucho dolor, entendí algo. No era un desastre, no era flojera, era un corazón cansado, una mente abrumada, un alma con heridas que nadie vio a tiempo. Porque no se trataba de no querer avanzar, sino de no saber cómo hacerlo cargando tanto. Me juzgaba por no poder levantarme, sin entender que a veces, la batalla no es contra el mundo, es contra uno mismo. Y cuando entiendes eso, algo cambia. Empiezas a verte con otros ojos, con más paciencia, con más humanidad, porque no eres un desastre. Eres alguien que ha sobrevivido en silencio. Y aún así, sigues aquí. Y eso, aunque no lo parezca, ya es un logro inmenso. Que todos los demás avanzaban. Y yo no podía ni levantarme. Los veía desde lejos. Parecía que corrían sin esfuerzo hacia sus metas, mientras yo estaba atrapado en un lugar donde ni siquiera podía mover un pie. Sentía que el mundo seguía girando, pero yo me había quedado detenido, como si el tiempo no me perteneciera. Y en esa inmovilidad, la culpa crecía. Me culpaba por no ser como ellos, por no tener la fuerza suficiente, por no poder salir de ese agujero. Pero no era cuestión de fuerza.
No era cuestión de voluntad. Era dolor. Era miedo. Era un cansancio tan profundo que ni siquiera levantarme era una opción. Y eso no es flojera. Es la lucha silenciosa que pocos ven. Es el peso invisible que te paraliza. Pero entender eso es el primer paso para poder avanzar. Aunque sea lento, aunque sea con miedo. Pero avanzar. Pero no era flojera. Era tristeza. Una tristeza que no siempre se ve. Que a veces se esconde detrás de la indiferencia. Que pesa sin hacer ruido. Y que consume las ganas de seguir. No era falta de voluntad. Era un corazón cargado de heridas. Pero no era flojera. Era tristeza. Una tristeza que no siempre se ve. Que a veces se esconde detrás de la indiferencia. Que pesa sin hacer ruido. Y que consume las ganas de seguir. No era falta de voluntad. Era un corazón cargado de heridas. Era miedo. Era ansiedad disfrazada de apatía. Un miedo que paraliza. Una ansiedad que roba el aliento. Pero que se oculta tras una máscara de indiferencia. No es que no quisieras. Es que el cuerpo y la mente luchaban en silencio. Tratando de sobrevivir a un tormento invisible. Era dolor acumulado. Que nadie me enseñó a mirar. Un dolor que se fue guardando. Que se escondió en rincones oscuros del alma. Mientras yo seguía fingiendo que todo estaba bien. Creces pensando que si no lo ves, desaparece. Que si lo ignoras, deja de doler. Pero el dolor no se va. Solo se sienta contigo. Y poco a poco, va apagando tu luz. Creces creyendo que si lo ignoras, desaparece. Que si no hablas de ello, dejará de doler. Que esconderlo es una forma de protegerte. Que fingir que todo está bien, es la manera de seguir adelante. Pero el dolor no se va. No se borra con silencio ni con olvido. Solo se queda, esperando ser escuchado. Que si lo escondes, no duele. Que si lo guardas dentro, nadie podrá verlo. Que fingir que no existe es la forma de protegerse. Pero el dolor no desaparece por más que lo ocultes. Se queda, latiendo en silencio, esperando a que lo reconozcas. Pero el dolor no se va. No desaparece aunque lo ignores. No se desvanece con el tiempo si no lo enfrentas. El dolor se queda contigo, acompañándote en silencio. A veces apagando tu energía, tu luz, tus ganas. Solo se sienta contigo. Y apaga todo. Apaga tu energía, tus ganas, tu pasión. Como una sombra silenciosa que consume sin hacer ruido. Dejándote vacío, sin fuerzas para seguir. Apaga tu energía. Te roba las ganas de levantarte, de luchar, de soñar. Como si cada intento fuera un peso más que cargar. Y al final, solo quedara el vacío. Tu pasión, tus ganas. Es como si poco a poco se fueran apagando, dejando solo un silencio frío. Pero ese silencio no es el final. Y un día, dejas de intentarlo. No porque no quieras, no porque no tengas sueños, sino porque el cansancio pesa más que la voluntad. Porque seguir luchando se vuelve insoportable. Y rendirse parece la única salida. Pero rendirse no es debilidad. Es una señal de que algo dentro necesita atención. Cuidado y tiempo para sanar. No porque no quieras, sino porque ya no puedes. Porque el peso que llevas es demasiado grande. Y el cuerpo y la mente se rinden antes que la voluntad. No es falta de ganas. Es agotamiento profundo, silencioso, invisible. Y reconocer eso es el primer paso para sanar. La verdadera fuerza no está en ignorar el dolor. No se trata de esconderlo ni de fingir que no existe. La verdadera fuerza está en reconocerlo, en mirarlo de frente, y en aprender a convivir con él. Es en esa aceptación donde nace el verdadero coraje. Está en aprender a escucharlo. Escuchar el dolor sin miedo, sin juzgarlo, sin huir de lo que nos duele, porque solo así podemos comenzar a sanar, a entendernos, y a encontrar la paz que tanto buscamos. En sentarte con él y decirle, te veo, ya no voy a huir. Aceptar su presencia, reconocer su existencia, sin miedo ni vergüenza, porque solo enfrentándolo, puedes comenzar a liberarte. No eres flojo, no eres débil, no estás roto ni perdido.
Estás luchando una batalla que pocos ven. Reconocer eso es un acto de valentía. Estás sanando. No es un proceso rápido ni fácil. Pero cada día, aunque no lo notes, estás avanzando. Cada paso, por pequeño que sea, es una victoria. Estás aprendiendo a vivir con lo que nadie te enseñó a nombrar, con emociones que parecían invisibles, con heridas que nadie supo reconocer. Y aunque no siempre sea fácil, estás encontrando tu camino, tu forma de convivir con todo eso, y seguir adelante. Y eso, amigo mío, es un acto de valentía que merece todo mi respeto, porque no todos tienen el coraje de mirarse a sí mismos con tanta honestidad. Es mucho más valiente que fingir que todo está bien, porque aceptar el dolor, vivir con él, y seguir adelante, eso sí es coraje.